Sophie l'admirait de loin. Elle le regardait rire avec ses amis, son sourire la réchauffant comme le soleil d'été. Ses yeux, de la couleur du bleu profond de la mer, reflétaient une gentillesse qui lui serrait le cœur. J'ai tellement envie de lui dire ce que je ressens, comment il remplit mes pensées comme une belle mélodie. Mais la peur me retient prisonnière. Peur du rejet, de la vulnérabilité, de briser l'illusion à laquelle je tiens tant. Sophie se persuadait que son silence était un bouclier, la protégeant d'un chagrin d'amour potentiel. Mais au fond d'elle, elle savait que c'était une prison, enfermant ses vrais sentiments à l'intérieur de ses murs. Chaque regard volé, chaque sourire timide était une confession silencieuse. Une confession que son cœur voulait crier sur tous les toits. Je lui ai écrit d'innombrables lettres dans ma tête, déversant mon âme sur des pages imaginaires. Des lettres remplies de désirs et de rêves, d'espoir et de peur. Chacune d'elles témoigne d'un amour que je ne peux pas exprimer. Un amour que je garde caché au plus profond de mon cœur. Il était différent, pensa-t-elle. Il semblait voir à travers ses murs jusqu'au plus profond de son âme. Il remarquait la façon dont ses yeux s'attardaient, la façon dont ses joues rougissaient lorsque leurs regards se croisaient. Il voyait les mots non dits dans ses sourires hésitants, les émotions cachées derrière son regard prudent. Je sens sa peur, sa vulnérabilité. Cela ne fait que me donner envie d'abattre ces murs avec plus de douceur. Un jour, il la trouva assise seule, perdue dans ses pensées. Il s'assit à côté d'elle, le silence entre eux confortable et familier. Il prononça son nom doucement, sa voix une douce caresse. Sophie, je te vois vraiment tout ce que tu essaies de cacher. Il lui avoua ses sentiments, sa voix remplie d'une tendresse qui lui serrait le cœur. Je ne peux pas te promettre le monde, mais je t'offre mon cœur, ma compagnie, ma compréhension. Ces mots étaient comme la pluie sur une terre desséchée, réveillant un désir qu'elle avait tant essayé de réprimer. Sa confession, si inattendue et pure, brisa les murs qu'elle avait si soigneusement érigés. Elle voulait se jeter dans ses bras, lui dire qu'elle ressentait la même chose, qu'il était son soleil, sa lune et ses étoiles. Mais la peur persiste, comme un serpent venimeux qui murmure des doutes à mon oreille. L'orgueil, comme un piège d'acier, me retient captive. L'idée d'admettre mes sentiments, de me rendre vulnérable, me terrifie. Elle avait construit ses défenses si haut, s'était persuadée que l'amour était une faiblesse. Maintenant, face à la possibilité d'une véritable connexion, elle se replia davantage sur elle-même. Non. Sa voix tremblait, trahissant le tumulte qui faisait rage en elle. Elle ne pouvait pas supporter de le regarder, de voir la douleur dans ses yeux qui reflétaient la sienne. À ce moment-là, elle choisit son orgueil plutôt que son cœur, sacrifiant son bonheur sur l'autel de sa propre protection. Il méritait mieux, réalisa-t-il. Il méritait quelqu'un qui le rencontrerait à mi-chemin, quelqu'un qui ne le ferait pas porter le poids de ses sentiments inexprimés. Il vit la lueur de douleur dans ses yeux, la façon dont ses mains tremblaient lorsqu'elle se détourna. Je suis sûr qu'elle s'intéresse à moi, mais l'amour sans honnêteté, c'est un désert aride. Il fit un pas en arrière, le rejet le piquant comme une gifle. Il voulait s'insurger contre sa décision, la supplier de reconsidérer, de démolir les murs qu'elle avait si soigneusement érigés. Mais une force tranquille s'empara de lui, une force née du respect de soi et d'une profonde compréhension de sa propre valeur. Je comprends, même si je ne comprends pas. Je te souhaite du bonheur, Sophie. Même si mon propre cœur souffre d'un amour qui ne sera jamais. Il lui offrit un sourire triste, ses yeux remplis d'une sagesse qui dépassait son âge. Puis, avec un dernier regard persistant, il se retourna et s'éloigna.
Parfois, la chose la plus courageuse à faire en amour est de s'éloigner. Choisir son propre bonheur, même si cela signifie laisser une partie de son cœur derrière soi.